Okay, hallo alle. Schönen guten Nachmittag. Wie geht's Hallo euch? Frau Afi, wie geht es dir? Mir geht's gut, danke. Kulturen wird es als Kompliment an den Koch Und angesehen. dir, Sarah, wie geht's dir? Ja, es geht mir gut. Und Okay, Jana? iya. Sedang mendengarkan apa itu? Suaranya masuk ke Zoom. Assalamualaikum, Frau. Eh, grammar partition in YouTube. Oke, oke. Mungkin itu nanti setelah kelas ya. Kita sekarang mulai dulu. Ja, Assalamualaikum, Frau. Oke, halo Ramania und Mbak Jusi, wie geht's euch? Es geht mir Mir gut. geht's auch gut. Ah, Danke. Izin oke. auf Kamera ya, Frau Afi. Warum? Warum können Sie das Äh, Kamera nicht anmachen? Meine Internet nicht stabil. Oke, oke. Ja, kein Problem dann. Also, wir fangen direkt an, ja. Es fehlt noch Mas Musliman und Dwi, aber ich weiß nicht genau, also wo sind die Personen? Tapi daripada kita menunggu, jadi kita mulai saja, ya. Oke, untuk Ramania kemarin nggak masuk ya. Record pertemuan 9 kemarin apa sudah coba disimak di YouTube? Ramania, karena kemarin ini ya, Noch nicht. noch nicht. Atau mungkin sudah coba belajar sendiri di rumah. Kemarin kita ini belajar dua gramatik baru ya berkaitan dengan komparatif und komparatif superlatif und Vergleiche mit als und wie. Kalau semisal nggak disimak, takutnya nanti ini ya bingung. Saya sudah belajar dikit-dikit, Pak. Biar lancar. Oke, also du hast darüber gelernt ya. Oke, kalau begitu mungkin kita bisa lanjutkan. Also zu diesen Materialien habt ihr Fragen vielleicht? Dari materi ini teman-teman apa masih ada pertanyaan? Mungkin bisa kita bahas materi yang kemarin ya, yang sudah kita bahas kemarin. Komparatif dan Vergleiche mit als und wie dan Frau superlatif Afi, ya. Mhm. yang Vergleich mit Out und Wie kan yang bagian ini kalau Genauso itu harus pakai lengkap Genauso atau Genau aja. Genau is opsional. Kita bisa gunakan, bisa juga tidak. Kalau misal kita tidak gunakan, berarti zum Beispiel apa? Deutsch ist so schwer oder Deutsch ist so schwierig wie Spanish, misal. Bahasa Jerman sama sulitnya dengan bahasa Spanyol. Ya. Kalau kita mau pakai genau, berarti mau ditambahkan genau. Deutsch ist genauso schwierig wie Spanisch. Ja, die beiden sind richtig. Okay? Ya, dan kalau Okay, bitte. Also, ich bereitete eigentlich schon einige Aufgaben vor zum Material, Komparativ, Superlativ und Vergleiche mit als und wie. Dan jetzt erledigen wir zusammen die Aufgabe ya. Verteile ein PPT. Apakah sudah bisa terlihat di layar teman-teman? kasih. Ya, Oke, schon. momen. Kita coba latihan ya berkaitan dengan what is this? Materi kemarin. Oh, moment. Sebentar ya. Ini jawaban dari kelas siang masih ada. Saya lupa hapus momen. Saya hapus dulu sebentar.
Oke. Mungkin selain Ramania, teman-teman yang lain apa ada pertanyaan? Boleh ya, sebelum kita lanjut ke materi selanjutnya nanti. Entschuldigung, Frau. Mhm. Kalau Genauso itu dia itu memang dipakai hanya untuk kalimat seperti ini atau bisa kayak apa ya kayak kata-kata sehari-hari tapi kayak apa ya cuman kayak Genauso gitu cuman hanya ya gitu. Jadi Hmm. nggak harus dengan kalimat gitu. Iya, bisa sebetulnya ya, bisa. Tapi memang agak jarang kalau semisal dikatakan hanya genauso gitu ya. Memang agak jarang digunakan. Biasanya kalau mau ngomong sama, artinya cuman mau mengungkapkan satu kata gitu. Ya, sama. Biasanya orang Jerman Ya, ngomongnya gleichfalls. Ya, baik. gleichfalls. Nicht genauso. Genauso biasanya jika dibandingkan dengan sesuatu gitu ya. Sama dengan sesuatu. Ada benda lain begitu. Ya. Berarti ini seperti kayak jarang dipakai juga sebenarnya, Pak. Mhm. Bisa jadi, tapi mungkin teman-teman bisa saja ya dapat kondisi di mana nanti mungkin membandingkan dua hal atau apa begitu ya. Kita pakai genauso di situ. Oke, oke. Oke, sebentar. Oke, sudah saya edit. Ich verteile dan nochmal das PPT. Oke, so ini ya. Steigerung der Adjektiv atau peningkatan kata sifat ya. Peningkatan kata sifat dari positif ke komparatif dan ke superlativ. Aber jetzt erledigen wir über Komparativ zuerst, ja. Also die Anweisung ist, bilden Sie den Komparativ. Buatlah versi komparatifnya. Es gibt hier in Nummer 1 schon ein Beispiel. Ein Motorrad ist teuer, aber dieses Auto ist teurer. Ya, motor ini mahal, tetapi mobil ini lebih mahal. Okay. Und jetzt fangen wir mit Nummer 2 an. Wer kann das antworten? Nummer 2. George Alah. Verdient viele Okay. aber seine Schwester verdient verdiente. Verdiente. Okay. Hier Eh, brauchen wir komparatif ya, bentuk komparatif. Kira-kira bentuk komparatifnya apa? Also achtet bitte auf das Adjektiv in dem Satz. Perhatikan adjektif dari masing-masing kalimat ini. Mana yang merupakan adjektif ya? viele. Feel. Oh, Amisten. Ya, feel. Am meisten itu bukan komparatif, Amazing. superlatif. Itu Oh, superlatif. Komparatifnya apa? Feel, Mea, mehr. mehr. Genau. Ya. Also, Hmm, coba sekali lagi Sarah. Verzeih. Mein Hund, mein Hund Ah, nein, Nummer zwei ist meine ich. lieb. Oh, Nummer zwei ist Iya. legal. George verdient viel, aber seine Schwester verdient mehr. Oke. Verdient. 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 I itu kalau EI Oh, ya, tapi kalau IE begini tetap dibaca I. Oke, George verdient viel, aber seine Schwester verdient mehr. George menghasilkan lebih banyak. George menghasilkan banyak, tapi saudaranya menghasilkan lebih banyak. Oke, menghasilkan uang vielleicht, ya, zum Beispiel. Jetzt Nummer 3. Kann jemand das? Was ist das? mein Hund, Antworten?
Oke, iya yang nomor 3. Mungkin Ramania atau Mbak Jusi, Aku, teman-teman yang lain ya. aku mau Mas mau Musliman. coba, Frau. Oke, boleh. Oke, Mein Hund ist lieb, aber Claudias Katze ist lieber. oke, perfect. Was bedeutet lieb? Lieber. Was bedeutet lieb? Kenapa, Frau? Tadi macet Lebih suka lebih suka cinta. Saya Cinta. cinta Oke, kucing. Saya cinta anjing. penyayang Tapi artinya. oh, Penyayang artinya lieb ya. Bukan saya cinta anjing ya. Mein Hund ist lieb. Artinya apa? Anjing saya saya penyayang. anjing saya penyayang. Oh, iya iya iya, my Anjing home saya is penyayang. Aba, kucing Claudia lebih penyayang. Ya, good. Danke, Ramania. Jetzt bitte Nummer 4. Vielleicht Mbak Jusi oder Mas Musliman möchte das probieren? ich probiere Yep. Nummer 4. Ja. Alex spricht sehr gut Deutsch, aber seine Freundin spricht besser. Besser, perfekt. Alex spricht sehr gut Deutsch, aber seine Freundin spricht besser. Ya, oke. Saya rasa teman-teman sudah paham artinya ya. Oke, jetzt Nummer 5. Mas Musliman vielleicht, Entschuldigung. Bitte Mas Musliman. Kannst du dein Mikrofon anmachen? Coba. Walaupun sinyalnya buruk, mungkin saya mau dengar dulu suaranya. Masuk atau enggak? Halo? Keine Stimme. Okay, dann wer möchte das versuchen? Mas Musliman, bist du eigentlich da oder nicht? Bitte dann Antwort Nummer 5. Ja, Nummer 5. Okay, gut. Bitte. Oke, Jan ist größer. Genau ya. Oke, saya pakai alternatif SS ya, Entschuldigung. Größer. Oke, oh, Entschuldigung. Mit O Umlaut, oke? Mit O Umlaut. Oke, saya setting dulu. Saya ubah dulu ya, typingnya menjadi Deutsch supaya enak. Nah, grosser. Ingat, kata sifat yang terdiri dari satu suku kata, ya, maka akan mengalami perubahan pada huruf vokalnya. Yang tadinya gross, ohne umlaut, ya, di huruf O-nya, di bentuk komparatif dia menjadi umlaut. O umlaut, grosser. Perfect. Jetzt bitte Nummer 6. Sarah, kannst du das machen? Schloss Belvedere ist schön, aber Schloss Schönbrunn ist schöner. Gut. Ist schöner. Einfach, ya. Schön. Oke, jadi Schloss, was ist Schloss? Schloss. Was ist Schloss? Kastil, ya, ada istana. Pasti. Kastil Belvedere. Ich weiß nicht genau, wo spricht man das auch. Ist schön, aber Schloss Schönbrunn ist schöner. Okay, perfekt. Nummer 7. Ramania oder Mbak Jusi vielleicht? Bitte? Saya mau coba. Ja, bitte Saya schön. Frau. Okay, Der Sommer ist heiß in Österreich, aber der Sommer in Australien ist heißer. genau. Heiser. Was bedeutet heiß? Panas, Panas, ya. Oke, jadi musim panas di Jerman, Entschuldigung, der Sommer, was ist Sommer ya, Ya, musim Sommer masih mm, panas. musim panas di Österreich itu panas, ya, tapi di Australia lebih panas. Oke, good. Jetzt Nummer 8. Bitte schön. Nummer 8.
Die Donau ist lang, aber ich glaube, der Nil ist langer. Langer. Oke. Mit A umlaut oder nicht? Länger. Länger. Genau. Dia terdiri dari satu suku kata ya, lang. Bentuk komparatifnya berubah huruf vokalnya menjadi umlaut. Menjadi länger. Perfect. Mas Musliman jetzt. Noch einmal. Nummer 9. Kannst du? Läuft was? Schneller. Genau. Oke. Frida läuft schnell. Nicht lauft ya, aber läuft. Ingat, A umlaut plus U jika digabungkan dibaca oi. Vokal rangkap. Aber Silvia läuft schneller. Good. Oke. Itu untuk bentuk komparatif. Sekarang kita pindah ke Aufgabe selanjutnya. Worüber ist das? Okay, das ist über Superlativ jetzt. Ja? Bilden Sie die Lücken mit dem Superlativ. Es gibt da schon ein Beispiel auch. Horrorfilme und Thrillers finde ich gut. Am besten finde ich Aktionfilme. Film Horror dan Thriller saya rasa bagus. Tapi yang paling bagus adalah film action. Oke, paling bagus. Paling superlatif. Oke, wer möchte anfangen? Okay, Nummer 2. Sarah? Saft und Tee trinken ich gerne. Lieber, am lieb, nein, liebsten Hmm. trinken ich Mineralwasser. Okay, genau, ja. Am liebsten. Ah, okay. Ja, das ist Superlativform von gern. Ja. Am liebsten trinke ich Mineralwasser. Genau. Saya tulis agak atas ya, karena nggak cukup nih rumpangnya. Oke, perfect. Sarah, danke. Jetzt bitte Nummer 3. Frau, ich möchte fragen, aber ist das selalu kayak am liebsten, nein, amnya di belakang ya, nein. Is this nein? Maksudnya bagaimana? Kayak am liebsten berarti mereka tuh nyatu gitu, nggak di belakang gitu ya, Frau? Enggak, sudah satu kesatuan. Am liebsten, am besten, ya, dan Oke, lain sebagainya. Bentuk superlatif selalu seperti ini ya. oke. Oke, Nummer 3. Wer möchte das machen? Nummer 3. Ja, bitte. Sandra kauft wenig Fleisch und Wurst. Am wenigsten kauft sie die Süßigkeiten. Oke, perfect. Am wenigsten kauft sie die Süßigkeiten. Sandra membeli sedikit daging dan sosis. Paling sedikit yang dia beli adalah makanan-makanan manis, ya, Süßigkeiten. Makanan-makanan manis wie Bonbon oder Schokolade und so weiter, ya. Gut, Nummer 4. Saya. Okay, bitteschön. Wir geben viel Geld für Lebensmittel aus. Am meisten geben wir Geld für die Miete aus. Oke, am meisten, ya. Genau. Oke, kami menghabiskan uang untuk kebutuhan rumah tangga, ya, Lebensmittel. Kami banyak menghabiskan uang untuk kebutuhan rumah tangga. Paling banyak, ya, paling banyak yang also, kami menghabiskan paling banyak uang untuk di Miete. What is Miete? Kayak Sewa. kayak sewa. Ya, Sewa. genau. Biaya sewa ya. Wohnungsmiete vielleicht meinen Sie, ja? Genau. Jetzt Nummer 5. Mas Musliman, die Zeit für dich zu beantworten. Kannst du? Okay. Hmm.
Nummer 5 zuerst, bitte. Okay. Nicht am teuersten, aber am teuersten. Okay? Am teuersten. Genau, am teuersten. Perfekt. Ya. So war's. Sebuah wohnung itu mahal, tetapi paling mahal adalah sebuah rumah. Oke. Jetzt Nummer 6. Oke, Sarah, Ramania, oder Mbak Jusi? Wer möchte? Oke, Saya. Sarah. Oke, Sarah zuerst ya. Bitte schön. Oke, alles gut. Ya, bitte. Ramania mungkin. Oke. Bitte Ramania. Oke. Skifahren und Handball Skifahren und Handball finde ich interessant, aber Tennis finde ich am interessantesten. Am interessantesten. Genau ya. Nah, untuk interessant ini agak panjang ya. Ya. Am interessantesten. Jadi bukan am interessantesten ya. Es gibt hier e. Ada penambahan huruf e ya sebelum sten. Oke? Am interessantesten. Perfekt. So, das war alles für Superlativaufgabe. Gehen wir weiter jetzt. Oke, Moment. Oke. Entschuldigung ya, ich habe die Anweisung hier noch nicht geändert. Also, di sini bukan superlatif ya, tapi kita mengisi dengan kata als oder wie, oke? Also ergänzen bitte mit als oder wie. Zum Beispiel, ich gebe euch ein Beispiel vielleicht für Nummer eins. Silvia ist genauso alt wie meine Schwester Resi. Sylvia sama tuanya dengan saudara perempuan saya yang bernama Resi. Ja, bitte. Mit als oder wie? Wer möchte anfangen, Nummer 2 zu antworten? Als. Als Als, okay, genau. Was bedeutet klug? Hier ist das Adjektiv klug. pintar. Pintar. Pintar, ja, genau. Deine Tochter ist viel klüger als die anderen Kinder in ihrer Klasse. Ich bin sicher, dass ihr alle schon die Bedeutung verstanden habt. Ja? Jetzt Nummer 3. Wie? Wie haben die anderen gleiche Antwort? Handphone saya. Oh, handphone baru saya. Als. Als. Als, ya. Yes, Oke. als. Als, perfect. Ya, sekarang coba nomor 4, Ramania. Gefallen dir Laubbäume besser als Nadelbäume? Perfekt. Als auch, ja. Jetzt Nummer 5. Stefan Handy ist nie so modern wie deine Handy. Oke, wie dein Handy. Wie dein Handy. So. Genau. Wie, ya. Ya, Oke. bagaimana dengan teman kamu? Mhm. Oh, das ist ja keine Fragesatz ya. Sarah, ini bukan kalimat Oh ya, pertanyaan. bagaimana dengan ya. Also Stefans Handy ist nicht so modern wie dein Handy. HP Stefan tidak Tidak. sama modernnya dengan HP kamu. Kamu. Oke? Also wie di sini bukan bagaimana ya, bukan W-Frage bagaimana. Tapi wie di sini artinya seperti atau sama dengan. Ya, atau sebagaimana. Oke? Good. Jetzt Nummer 6. Nomor 6. Oke, Mbak Josie, bitte. Bei meinem Großeltern steht im Garten ein Baum, der ist höher wie das Haus.
There is höher wie das Haus. Yang lebih tinggi, yang lebih tinggi dibandingkan rumah. Ist das so? Als ya. Als. Als. Oke, als ya, genau. Oh, bukan Als. sama ya. Iya, jadi bukan lebih tinggi sama seperti rumah. Nah, ini ya, aber lebih tinggi dibandingkan rumah. Als. Dibandingkan. Oke? Sama seperti Oke. contoh als yang nomor 2. Deine Tochter ist viel klüger als die anderen Kinder in ihrer Klasse. Anak perempuan kamu jauh lebih pintar dibandingkan teman-teman kelasnya yang lain. Oke? Gut. Jetzt Nummer 7. Meine neue Wohnung ist nur halb so groß wie deine Wohnung. Wie deine Wohnung. Perfect. Nummer 8. Kita lanjutkan dulu ya. Nanti teman-teman kalau ada kata-kata sulit boleh ditanyakan. Nummer 8. 5 Katzen viele lieber. Saya cintakan als Hunde. Als Hunde. Als Hunde. Genau. Als Hunde. Okay, die letzte Nummer jetzt. Deine Freundin ist fast so nett wie meine Freundin. Wie meine Freundin. Oke, yang lain setuju? Jawabannya wie? 7. Oke, genau. Ja, so, die Antwort ist eigentlich wie. Oke. Gib es schwierige Wörter in dieser Aufgabe. Frau Afi, Aha. berarti untuk yang Vergleiche mit aus und wie itu sebenarnya kalau kan kalau saya tadi kan jawabnya mungkin ada beberapa yang nggak ngerti. Cuman saya nangkepnya itu di sini kalau satu kalimat itu ya contoh pakai als itu. Kalau yang pakai wie itu kan yang tadi saya bilang genau so so doang. Jadi ya itu kalau misalnya nggak ada ya kata-kata so atau genau so Iya, berarti iya. jadinya Terus aus. saya, Apakah itu benar? Meskipun Kak Iya, Sarana kayak iya, nggak kan, terlalu tahu iya. ya ya. artinya gitu loh. Oke. Mungkin kalau teman-teman perhatikan dari Iya, tugas ini ya. Oke, bentar. kayak Steph Handy nicht so. Iya, Terus yang genau. nomor 7 yang halb so und dann 9 ist fast so nett. Iya, Sarah. Also, untuk V ini memang dia selalu bergandengan dengan yang seperti Nicht ini. so. Kalau teman-teman perhatikan ya. V. Oh, kayak coba spell wieso gitu. Ya bukan bro. Gimana? Wieso kayak oh nine. Viso Enggak beda tahu. lagi ya. Itu nanti kita bahas. Ini kita Bagaimana ya? perbandingan dulu ya. Ya, terus saya. Oke. Ya. Oke. Nah, ini juga ya. Kemudian fast zoo. Oke. Artinya, Sylvia is genauso alt wie meine Schwester Resi. Sylvia sama tuanya seperti, ya, seperti atau sama tuanya dengan saudara perempuan saya. Kemudian yang selanjutnya, soal nomor 9. Deine Freundin ist fast so nett wie meine Freundin. Nah, ini mungkin baru ya teman-teman ya, fast so. Fast so ini artinya hampir sama. Oke? Genauso sama persis begitu. Nicht so tidak sama. Fast so hampir sama. Deine Freundin teman perempuanmu hampir sama baiknya, net baik, hampir sama baiknya seperti teman saya. Oke. Nah, ini juga baru lagi mungkin menurut teman-teman. Nur halb so. Oke, halb so. Ya. Artinya setengah sama. Setengah sama. Oke. Meine neue Wohnung ist nur halb so groß wie deine Wohnung. Wohnung saya atau apartemen saya itu setengah besar apartemenmu. Oke, versteht ya? Halb so groß. Setengah besarnya Iya. apartemenmu. Oke.
Contoh lain mungkin dari halb so. Hmm. Okay, ich gebe euch ein anderen Beispiel für halb so. Der Kühlschrank, ja, was ist Kühlschrank? Kulkas. Kulkas ist halb so hoch wie der Schrank. Ya. Kulkas itu setengah tingginya lemari. Ya, kita juga pakai V di sini. Nah, untuk kalimat dengan modelan seperti ini, ya, maksud saya yang menggunakan V ya, yang menggunakan genau so wie, nicht so wie, halb so wie, fast so wie, benutzen wir dan kein Komparatif in dem adjektif ya. Kita nggak pakai bentuk adjektif komparatif, tapi bentuk positifnya, bentuk originalnya ya. Kecuali untuk perbandingan menggunakan als ya. Kalau als dia bergandengan dengan komparatif. Oke, mana lagi? Hershey ini. Ya. Kemudian nomor 6 ini lieber. Ich mag Katzen viel lieber als Hunde. Saya menyukai kucing. Was ist das? Saya lebih menyukai kucing dibandingkan anjing. Ya, jadi als ini bisa kita artikan dibandingkan atau than dalam bahasa Inggris. Ya. Mhm. Kalau untuk yang tadi kan kata Frau Afi yang aus itu bergandengan dengan komparatif. Genau. Kalau yang superlatif itu Kalau yang untuk superlatif superlatif, bergandengannya dengan apa? contoh kalimatnya Atau yang superlatif bagaimana coba menurut Ramania? hmm, Oke. Oke, mungkin sebelum kita ke superlatif ya, ini dulu apakah sudah jelas untuk sudah komparatif ya, Vergleiche mit als und wie? sudah Sudah ya? Oke, kita coba ke Aufgabe komparatif. Entschuldigung. Was ist das? Superlativ, meine ich. Oke, seperti ini ya. Horrorfilme und Thrillers finde ich gut. Aber mungkin bisa kita nggak selamanya ya. Sesuatu hal itu ada gandengannya begitu ya. Tapi tergantung konteksnya. Semua tergantung konteksnya. Horrorfilme und Thrillers finde ich gut. Aber am besten ist Aktionfilme. Das geht auch. Ya, contoh lain. Deutsch ist für mich so schwierig. Aber am schwierigsten ist Spanisch. Ya, bisa pakai aber. Atau apa lagi? Mungkin Ramania nggak mau membandingkan satu dengan yang lain. Atau langsung aja mungkin ngomong. Ya, also ich esse am liebsten Nudeln. Saya paling suka makan mie. Tanpa membandingkan dengan yang lain. Juga bisa pakai superlatif. Hmm. Ya, atau apa lagi yang lain? berarti itu enggak maksudnya konteksnya enggak semua Enggak, als enggak ada unvi itu bisa perbandingan. pakai superlatif. Nggak selamanya als und wie? Eh eh, enggak pakai superlatif. Karena yang tadi yang als itu kan makanya komparatif. Genau. Maksud oke, dan ke Frau. Iya, coba saya, bentar ya, saya carikan contoh dalam bahasa Inggris mungkin ya. Moment mal. Apa mungkin teman-teman ada yang tahu mungkin contoh komparatif dalam bahasa Inggris yang mana artinya kita pakai than ya.
Als kan artinya sama dengan den kalau dalam bahasa Inggris ya. Oke, also the book vielleicht ya. The book is bigger than was than das kok saya pakai artikel than the handphone vielleicht ya. Also the book is bigger ya than the handphone. Oke. Samalah juga dengan dalam dalam Jerman ya. Sama dengan bahasa Jerman. Das Buch ist, was ist das? Größer als, ja, als das Handy. Nah, sekarang kalau we dalam bahasa Inggris, apa kira-kira? Itu sama besarnya dengan, misal buku itu sama besarnya dengan HP. Ya. Atau mungkin beda ya formulasinya dalam bahasa Inggris. Oke, yang jelas, then itu dalam bahasa Jerman adalah als ya. Ketika kita ingin membandingkan sesuatu dengan suatu hal yang lain, kita bisa pakai als ini. Dan selalu dia bergabung dengan komparatif. Auch auf Englisch. Ya, sama seperti dalam bahasa Inggris. Kalau semisal teman-teman butuh contoh lagi yang lain, silahkan baca saja ya teks yang ada di halaman 31 yang kemarin kita sudah bahas. Di situ ada beberapa contoh. Contoh kalimat komparatif maupun superlatif dalam teks. Ya. Teks von Gloria Rubens und auch Lars Brinkhoff itu. Halaman 31 Kursbuch. Oke. Sonst noch Fragen? Alles klar. Alles Klar. klar? Oke, alles klar. Danke. Wie ist bei dir? Mbak Jusi und Mas Musliman? Alles klar. Alles klar ya? Oke, gut. Also, dann können wir unsere Materialien fortsetzen. Bitte öffnet euer Kursbuch Seite 31. Mhm, 31. Kemarin kita sampai mana ya teman-teman ya? Yang itu, Bro, ba- yang superlatif itu baru dijelaskan itu. Baru jelaskan yang superlatif ya. Mhm. Hmm. Oke, nah di sana teman-teman bisa lihat bentuk superlatif dari masing-masing adjektif. Bitte seht eine Tabelle da, ya. Unten dem Text ada tabel orange itu ya di bawah teks. Superlativ von dem Satz. Es gibt da einige Beispiele. Schön, schöner, am schönsten. Ya, kurz, kürzer, am kürzesten. Tapi ada yang bentuknya tidak beraturan. Ya, kalau schön, schöner, am schönsten kan beraturan. Ya, dia tidak ada perubahan kata. Tetap pakai kata schön, hanya saja mungkin ditambah er untuk komparatif, ditambah am plus sten untuk superlatif. Oke. Tapi ada juga adjektif yang bentuk perubahannya tidak beraturan seperti good, Genau. ya. Good, besser, am besten. Gern, suka, ya. Suka. Lieber, lebih Lebih suka, am suka. liebsten, paling suka. Lebih suka. Viel, banyak, mehr, lebih Lebih. banyak. Am meisten, paling banyak. Ya, artinya perubahannya signifikan. Ya, jadi bukan viel, filler, oder am vielsten. Nein. Oke. Und dann nah. Es gibt ein Adjektiv nah. Was bedeutet nah? Apa artinya nah? Dekat. Dekat. Setelah. Dekat. Ya. Dekat. Nah, kalau pakai ch baru setelah ya. Atau ke. Kenal. Nah, di sini artinya dekat. Bentuk komparatifnya near. Ya. Ada sedikit perubahan vokal dari a menjadi a umlaut. Kemudian am next, paling dekat. Oke.
Es gibt eine Buchstabe C di sana. Ada tambahan huruf C am nächsten. Dan masih banyak yang lain. Silakan teman-teman cari referensi sebanyak-banyaknya ya, masing-masing adjektif dalam bahasa Jerman. Kalau ingin lebih cepat hafal, bisa ditulis bentuk positif, komparatif, dan juga superlatifnya. Ya. Oke, gut. Also jetzt gehen wir weiter. Ja. Zur Seite 32, bitte öffnen. Die nächste Seite. Was ist der Titel da in der Seite? Apa judulnya di situ? Immer und überall. Hmm, Oke, halaman berapa itu yang dibuka, Sarah? Nomor 32, bitte. oh, Kursbuch. Meine Meinung ist. mein Meinung ist. Ja, meine Meinung ist, okay. Ja, also in dieser Seite lernen wir, also wie können wir unsere Meinung oder unsere Gedanken, unsere Vermutungen äußern. Ya, kita akan belajar bagaimana cara kita untuk mengeluarkan atau mengekspresikan pendapat kita. Oke, aber zuvor hören wir zusammen, machen wir dan hören ya. Kita coba hören dulu. In der Aufgabe 8a hören Sie das Gespräch. Wo sind die Personen und was ist das Problem? Oke, kita diminta mendengarkan audio di sini. Dan coba cari jawaban dari dua pertanyaan ini. Wo sind die Personen? Orang-orang dalam audio itu sekiranya berada di mana? Ya. Und was ist das Problem? Zu Apa den beiden masalahnya? Personen. Apa masalah yang mereka dapatkan? Oke, itu. Hört das Audio. So, hier ist einmal das Schnitzel mit Pommes und Salat Ja, das ist für mich. Danke. und die Spaghetti mit Lachs für Sie. Vielen Dank. Das sieht ja lecker aus. Guten Appetit. Ja, ich habe echt Hunger. Guten Appetit. Ach, Moment. Warte mal kurz. Noch nicht essen. Ich mache noch ein Foto von deinem Schnitzel. Ach, jetzt leg doch das Handy weg. Ich habe Hunger und will jetzt essen. Nur ganz kurz. Das sieht so lecker aus. So, können wir jetzt essen? Ja, fang ruhig an. Ich poste das nur noch schnell. Oh Mann, Konsti, das nervt echt. Willst du hier mit mir essen oder deinen Freunden Fotos schicken? Glaubst du wirklich, dass die das interessant finden? Ach, jetzt sei doch nicht so. Ich bin doch schon fertig. Also, guten Appetit. Einen guten. Okay, so war's das Audio. Habt ihr die Antworten gefunden? Ja. Okay, also wo sind die Personen? Kannst du das Ja. vermuten? Ya Restoran. lapar. Einem Restaurant. In einem In Restaurant, einem genau. Restaurant. Ja? Also was habt ihr gehört in dem Audio? Dia mau makan tapi harus foto dulu buat ngasih ke temennya. Okay, also Dia ja, lapar. Tapi Hunger. okay, und das ist ja das Problem, ya. Problemnya di sana. Oke. Jadi dia mau makan tapi aber der Mann ist ja immer an seinem Handy, ja, und nun möchte das Essen Gesingkan for their family. zuerst Foto machen und dann posten, ya. Und das nervt, das nervt die Frau, ya. Itu mengganggu wanita yang tadi. Oke? Gut. Danke. Und jetzt gehen wir weiter zur Aufgabe 8b. Lesen Sie die Kommentare. Wer findet das Posten von Fotos gut? Wer nicht? Ja? Also jetzt bitte lest diese 4 Texten, ja, mit dem Titel Immer und Überall. Also es gibt da 4 Texten von Carla, Konstantin, Nadika und Ferdinand. Ja? Bitte lest für circa 5 Minuten und
Bitte vermutet. Wer findet das Posten von Fotos gut und wer nicht? Ya. Siapa yang berpendapat bahwa memposting foto itu baik? Siapa yang berpendapat bahwa itu tidak baik? Oke, coba dibaca dari teksnya. Und markiert sih bitte. Markiert bitte ya. Ditandai di teksnya. Oke, bitte lest für circa 5 Minuten.
Okay. Die Zeit ist um. Habt ihr alle Texte schon gelesen? Me, what the fuck? Okay, noch nicht, meinst du, Sarah? Me, me. Okay. Bis bei den anderen? Auch noch nicht? Ich habe schon gelesen. Okay, danke. Bis bei dir, Ramania, Mas Musliman. Alles klar, Frau. Okay, Alles klar. fertig. Okay, gut, danke. Ja, also, wer findet das Posten von Fotos gut? Mhm. Also wir fangen dann mit dem ersten Text zuerst ya, von Carla Riemer. Kita mulai dari teks Carla Riemer. Also, was findet Carla für das Posten von Fotos? Findet sie gut oder nicht? Good, sketching Mhm. expressor practice. Was? Nicht gut. Nicht gut. Be good. Warum? Was ist der Grund? Was hat Carla in dem Text geschrieben? Carla finde, dass manche Leute jede Aktivität mitteilen. Äh, das ist apa sih? Blöd. Das ist echt blöd. Okay. Ja, genau. Also Carla findet ähm, was ist das, dieses Thema nicht so gut, ja. Das ist ja echt blöd, findet sie. Also wenn manche Leute jede Aktivität im sozialen Netzwerke mitteilen, ya. Dia berpendapat bahwa itu hal yang bodoh kalau orang-orang selalu mengupload setiap hal di sosial Sosmed. media, Social media. mitteilen ya, membagikan semua hal di sosial media. Okay, genau. Und jetzt bewegen wir zum Text von Nadika Horvat. Sehr gut. Wie findet sie das Posten von Fotos? Sehr gut. Ist es so? Iya, Ya, Okay, saya pikir also, sangat bagus. was hat Nadika da geschrieben? Nicht gut. Nih, good. Gut. Bahwa beberapa orang setiap aktivitas. Coba dalam bahasa Jerman, coba Oh, bagaimana ya, ya. lengkapnya? Das, dass man immer Kontakt mit Freunden hat gestern. Nein. Das war super. Meine Freund hat gefallen. Okay, Text von Nadika, Sarah zuerst. Das ist Text von Oh, Nadika. Konstantin. Ja, wir besprechen jetzt. Aku pikir sih Okay, Konstantin. Nadika Horvat zuerst. Okay, ja. Also, warum findet Nadika Ya, ya, ya. nicht gut, Mbak Jusi? Was hat sie da geschrieben? Nadika gesagt, finde, Okay. dass das Handy nicht immer an sein muss und man zum Beispiel nicht jede Party posten muss. Okay, genau. Das ist Also, aufregend. sie findet, dass das Handy nicht immer an sein muss. Maksudnya adalah dia HP itu tidak selamanya harus menyala ya. Tidak harus selalu menyala. On artinya dalam bahasa Inggris. Und man zum Beispiel nicht jede Party posten muss. Dan seseorang juga tidak harus memposting setiap pesta yang dia lakukan. Ya, okay. Also es gibt da eine peinliche, was ist das? Peinliche Geschichte, die Nadika Horvat hat geschrieben.
Ya, apa di situ? Pengalaman memalukan yang dituliskan Nadika. Dia Hmm? izin sakit, tapi dia sore atau malam dia posting kalau dia di pesta. Jadi dia lupa kalau dia hari itu izin sakit. Genau ya. Oke, wie peinlich. Genau. Okay, also Nadika findet das. Was ist das? Es ist ja okay, es ist ja normal, ja, wenn man etwas im Internet posten, aber nicht immer, ja, tapi tidak selalu. Okay, jetzt der Text von Konstantin Bücherer, bitte. Was findet er über Findet das es Thema? gut. Mhm. Warum? Findet sehr gut. Aber dass man immer Kontakt befreundet hat, gestern war zum Beispiel auf meiner Kurs. Das war super. Oke. Ya, dia berpendapat bahwa itu oke ya, sangat baik. Das man immer Kontakt mit Freunden hat. Und das findet er sehr gut. Okay? Und was macht er glücklich, wenn er vielleicht etwas im Internet posten? Was macht er denn glücklich? Apa yang membuat dia senang ketika memposting sesuatu? Ich Er hat da gleich Foto geschrieben. von Konzert gepostet habe. Iya, itu bukan jawabannya ya. Ada di situ. Ganz viele Likes bekommen. Genau. Also, er ist glücklich, ja, wenn er ganz viele Likes bekommen habe, ja, im Internet. Okay, jetzt der letzten Text bitte von Ferdinand Weisensee. Was hat er da geschrieben? Findet er das Posten von Fotos gut oder wie? Vielleicht Ramania hat die Antwort, bitte. Er, er findet es okay, Er findet es okay, genau, aber nicht bei Kinderfotos. nicht bei Kinderfotos, genau. Ja. Mhm. Iya, also er findet das. Aber ist das und das, aber ich finde es gar nicht gut. Iya, betul Nih. ya. Dia memang berpendapat bahwa itu baik, tapi tidak untuk digunakan sebagai ini ya, media untuk memposting foto Media anak-anak anak gitu ya. ya. Genau. Und was gefällt ihm auch nicht so gut? Es gibt da am Ende des Textes. Apa yang tidak dia sukai juga? Im das auch nicht, dass jemand zum Beispiel ein Foto mir beim Slaven hochlädt. Oke. Coba maksudnya diungkapkan ulang. Ya, jangan dibaca lagi. Ya, maksudnya diungkapkan dia berpendapat atau Ervindet, ya, Ervindet das bla bla bla. Coba dirangkai dengan kalimat sendiri ya. Oke. Erfindet man ein Foto von mir bei Slaven hochlädt. Nih. Oke, also ja, denkt dan apa? Denkt das, was ist das? Es ist nicht so gut, ja. Also wenn jemand zum Beispiel ein Foto von ihm, bukan von mir ya. Kalau misal Kalau von mir berarti saya lagi ya. Artinya Sarah begitu yang diposting ya. Tapi ini kan kita ceritakan dia. So, von ihm beim Schlafen hochlädt. Ya, dia nggak suka kalau ada orang-orang yang memposting fotonya sedang tertidur. Ja? Okay, gut, danke. Also, in der Aufgabe 80
Könnt ihr dann die Vorteile und Nachteile noch einmal schreiben? Ya, teman-teman bisa coba simpulkan dari masing-masing teks mana yang masuk ke Vorteil atau kelebihan, ya, dari tema Posten von den Fotos, pun mana yang termasuk ke kekurangannya, ya, Nachteil. Zum Beispiel gibt es da sehr praktisch, ja, von dem Text Carla, von Carlas Text. Also Carla hat gesagt, dass das Handy sehr praktisch ist, aber gibt es natürlich einen Nachteil, ja. Aber das ist schlecht, wenn man jede Aktivität mit dem Handy mitteilt. Oke. Nah, untuk teks lainnya silahkan teman-teman bisa isi sendiri. Yang C ya, Bro. Iya, yang C. Das macht ihr dann zu Hause, ya. Oke. Nah, untuk teks yang tadi teman-teman baca, gibt es schwierige Wörter da, die ihr noch nicht gut versteht? Apakah ada kata-kata sulit di dalam teks tersebut yang teman-teman belum pahami? Dan bitte fragt mehr, ya, bevor wir weitergehen. Ada, Bro, yang Nadine, Nadika, Nadica. Ja, welches Wort meinst du? Yang peinlich. What is this peinlich, Bro? Peinlich, memalukan. Ya, Ah, oke. das ist oft peinlich. Hmm. Oke, was noch? Alles schon klar dann? Gibt es keine? Ya, alles Oke. klar. Alles klar. Oke. Sehr gut. Ya, also dari teks ini teman-teman juga akan mempelajari satu gramatik baru, ya. Also worüber ist das? Welche Grammatik wollen wir lernen jetzt? Nebensat mit das. Nebensatz mit das. Oke. Sekarang coba teman-teman garis bawahi Nebensatz mit das yang ada di dalam teks, ya. Tanpa perlu dibaca lagi mungkin, ya. Coba tinggal dilihat mungkin kalau teman-teman dapat di sana contoh Nebensatz mit das. Coba digaris bawahi, ya. Oke. Nah, sekarang saya akan also ich werde dann euch allen über diese Grammatik also erklären. Ja, Nebensatz mit das. Ja, das habe ich in diesem PPT zusammengefasst. Sudah saya simpulkan di sini, ya, untuk tabel yang ada di buku. Oke. Also, wann benutzt man Nebensatz mit das? Kapan orang-orang menggunakan Nebensatz mit das? Wofür ein Ziel? Untuk tujuan apa das itu digunakan dalam kalimat? Menjelaskan sesuatu. Menjelaskan sesuatu. Es gibt daher, ya, wenn man über seine Meinung oder Vermutung äußern wollen. Ya, ketika orang-orang mau menjelaskan atau mengeluarkan, mengekspresikan pendapatnya. Es gibt hier in der Tabelle einige Beispiele. Ja, ich finde es sehr gut, dass man immer Kontakt mit Freunden hat. Oke, saya rasa itu sangat bagus ketika atau jika seseorang selalu kontakan dengan teman-temannya. Ya. Contoh yang kedua, meinen Freunden hat gefallen, dass ich gleich Fotos vom Konzert gepostet habe. Teman-teman saya suka saat saya
langsung memposting foto Foto. dari konser, ya, dari konser yang sudah saya ikuti itu. Oke, und dann dritten Beispiel, ich mag es, dass ich alles mit meinen Freunden teilen kann. Saya suka, ya, saya suka saat saya saat saya bisa membagikan semua hal dengan teman-teman saya. Dan ich möchte, dass sie mich anruft. Saya mau kamu menelpon saya. Oke? Also, untuk yang ini kita sebut dia sebagai Hauptsatz. Ya, Hauptsatz. Und danach ist das Nebensatz. Oke? Nah, di Nebensatz kita menggunakan konjungsi das ini. Ya, di Nebensatz. Das bla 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 kita gunakan untuk menjelaskan Hauptsatz. Oke, Ich finde es sehr gut. Was finde ich sehr gut? Apa yang kamu pikir baik? Ya, kan masih butuh penjelasan, ya, masih butuh informasi lebih lanjut. Das man immer Kontakt mit bla bla bla. Kemudian contoh kedua, meinen Freunden hat gefallen. Teman saya suka. Apa yang disukai oleh teman-teman? Kan masih butuh penjelasan, ya. Das ich gleich Fotos vom bla bla bla. Itu kita gunanya untuk menjelaskan Hauptsatz. Kemudian ich mag es, saya suka itu, saya suka. Apa yang saya sukai? Ya. Das ich alles mit bla bla bla. Ich möchte, saya ingin apa? Kan masih membutuhkan pertanyaan ini semuanya. Ya. Deswegen benutzen wir dann im Nebensatz das. Oke. Nah, untuk what is das? Für das Satzbau, untuk struktur kalimatnya sama seperti Nebensatz mit while. Kita sudah pernah belajar dulu ya di kapitel 1. Setelah das, maka diikuti oleh was ist das? Subjek. Subject, ya, immer. Also Subject steht immer nach dem Wort das, ya. Subject. Kemudian verbanya beralih ke paling belakang. Also Verben stehen am Ende des Textes, ya. Verba berdiri di akhir kalimat. Zum Beispiel hat sini. Ini untuk bentuk presence, ya. Contoh yang nomor 1 ini. Ich finde es sehr gut, dass man immer Kontakt mit Freunden hat. Kemudian yang nomor 2 ini, gepostet habe. Ini contoh kalimat dengan tenses apa? Nomor 2. Perfect. Perfect. Genau, ya. Nah, ini contoh untuk perfect. Dass ich gleich Fotos vom Konzert gepostet habe. Also das Hilfsverb stellen wir nach dem Partizip 2. Ya. Hilfsverbnya berdiri setelah partizip 2. Partizip 2. Dia jadi paling akhir. Oke. Jadi bukan partizip 2-nya yang di akhir, ya. Habe-nya. Hilfsverbnya. Oke, kemudian ini bentuk apa? Contoh ketiga, presence dengan modal verben. Ya, modal verben können. Genau. Nicht trennbar, ya, das ist modal verb. Oke. Ini kalimat dengan modal verben können. Nah, untuk kalimat dengan modal verben können, das modal verb stehen am Ende. Ya, modal verbnya yang berdiri di paling belakang setelah verba. Dan untuk contoh nomor 4, ini tidak ada masalah saya rasa ya, bentuk presence seperti pada umumnya. Anruft. Das sie mich anruft. Anruf atau anrufen, ya, dari kata anrufen, dia berdiri paling akhir. Oke. Dan ini dia trennbar verb. Oke, trennbar verb. Tapi kalau kita pakai dalam bentuk das, untuk kalimat das, maka dia enggak berpisah, ya. Tetap di akhir. Tetap di akhir.
Dia menjadi satu begitu, unroofed. Jadi bukan das sie ruft mich an. Nein, ya. Aber kita tetap satukan mereka di belakang. Das sie mich anruft. Oke. Ya Contoh Om, lain? ini mau nanya, Ya, bitte. kalau tadi kan yang tren Barcelona tetap digabung. Kalau misalnya Mhm. ada ketambahan pakai eh modal verb, tetap digabung juga. Tetap digabung juga. Ya, zum Beispiel kita pakai contoh yang ini ya, ich möchte ini ya. Ich möchte, dass meine Freundin zum Beispiel, meine Freundin mich anrufen können. Oh, Entschuldigung, mich anrufen kann. Ya, saya mau teman perempuan saya bisa menelpon saya. Ya, Ich möchte eine Toilette, Bro. ya, Aku mau toilet, mau pergi, mau pipis, imus pipis. oke oke, ya gitu. Das war's. Mhm. Tetap digabung dan paling akhir, ya, bukan paling akhir, kedua paling akhir. Yang terakhir kita taruh modal verbennya, ya. Mhm. Also bisher versteht ihr mit dieser Grammatik Nebensatz mit das sampai sini? Apakah sudah jelas terkait gramatiknya? Berarti Fra yang nomor dra itu ich mach es, das I alles mit meinen Freunden Thailand itu berarti mit-nya itu hanya preposisi aja ya, bukan trendbar ya. Nein ya, bukan mit Thailand ya, aber mit di sini artinya dengan. Saya suka, saya senang, was ist das? Saya suka saat saya bisa membagikan semua hal dengan teman-teman saya. Ya, Thailand. Yang menjadi verba hanya Thailand di situ, bukan mit Thailand. Oh, oke. Oh, kalau dulu kan kalau dia eh, modal verbennya di depan, trendbarnya juga nggak perlu dipisah ya Fra yang dulu ya. Sekarang modal verbennya yang di belakang. Yang iya, yang dulu yang mana maksudnya Mbak Jusi? Aku lupa gramatik yang mana dulu. Jadi kalau Yang modal yang verbennya, while kah? Nebenzat mit iya, while? iya, while nggak sih yang kalau eh, modal verben di depan Nein, nein. berarti Model verben untuk while juga sama. Dia tetap di belakang. sama. Ya, sama. Berarti A1 itu. Hmm. Ya, dalam bentuk presence ya, dalam bentuk presence. Mungkin maksudnya Mbak Jusi. Iya, bentuk present. Bentuk presence. Misal saya bisa berbicara bahasa saya maksud das. Saya harus berbicara bahasa Jerman. Ich muss, was ist das? Oh, bukan ya. Entschuldigung. Apa kira-kira verba Trennbar? Saya harus melafalkan bahasa Jerman dengan baik. Zum Beispiel. Also ich muss Deutsch gut aussprechen. Ya, aussprechen artinya melafalkan pronunciation pronounce dalam bahasa Inggris ya, pronunciation. Melafalkan. Also ich muss Deutsch gut aussprechen. Aussprechen, das ist ja trennbar Verb ya. Tapi karena ada modal, jadinya juga dia tetap di sini. Tidak Iya, iya. trennbar ya. Mhm. Oke. Bentuk ini juga berlaku untuk Nebenzat mit das. Hanya saja musnya yang kita pindah di akhir, ya.
Musnya kita pindahkan di akhir. Zum Beispiel. Ich bin glücklich, dass ich Deutsch gut aussprechen kann. Ya, saya senang ketika saya senang bahwa saya bisa melafalkan bahasa Jerman dengan baik. Ya, ich bin glücklich, dass ich Deutsch gut aussprechen kann. So ist das. Ya, ya, tangkap, Ram. Oke. Ups, ini sorry ya, kurang S-nya 1. Iya. Nanti dipikirnya das artikel ya. Ingat, das artikel neutral dengan das yang ini beda ya. Harus bisa dibedakan. Oke, noch Fragen vielleicht? Kalau tidak ada, kita coba latihan. Bitte öffnet euer Kursbuch nochmal. Moment. Öffnet euer Kursbuch. Seite 33. Ja? Also, in Aufgabe 9c gibt es da was ist das? Eine Übung. Zur Grammatik Nebensatz mit das. Ya, ada latihan. Satu latihan untuk Grammatik Nebensatz mit das. Also die Anweisung ist, wer sagt das in 8b? Schreiben Sie das Sätze. Bagaimana seseorang mengatakannya seperti yang ada di Aufgabe 8b, ya maksudnya yang ada di dalam teks itu. Schreiben Sie das Sätze. Tuliskanlah bentuk kalimat menggunakan das. Ya. Es gibt da schon ein Beispiel für Nummer 1. Ja. Handys sind praktisch. Wer hat das gesagt? Siapa yang sudah mengatakan itu? Carla, Konstantin, Nadika, oder Ferdinand? Carla. Carla, ya, genau. Jadi bentuk kalimatnya bisa seperti ini. Carla Riemer sagt, dass Handys praktisch sind. Ya. Carla Riemer sagt, dass Handys praktisch sind. Das Handys praktisch sind itu menjelaskan Hauptsatznya. Carla Riemer sagt. Ya. Was sagt Carla Riemer? Kan pertanyaannya gitu ya. Apa yang udah dikatakan Carla Riemer? Also, das Handys praktisch sind. Ya, dia menjelaskan Hauptsatznya. Nah, di atas nomor 1 sampai 5 itu juga ada pilihan. Ya. Pilihan kata yang bisa digunakan. Bla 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 sagt das bla bla bla. Oder zum Beispiel Ferdinand mag es nicht das bla bla bla. Oder Carla findet es gut das bla bla bla. Ya, silakan teman-teman bisa gunakan opsi yang ada di atas itu. Ya. Oke, und jetzt bitte. Wer möchte anfangen? Ein Satz mit das zu bilden? Coba Nummer 2. Ein Kollege hat durch Posten seinen Job verloren. Wer hat das geschrieben? Wer hat diesen Satz geschrieben? Carla, Konstantin, Nadika, oder Ferdinand? Nadika. Nadika, genau. Jadi kira-kira bagaimana bentuk kalimatnya? Nadika Horvat sagt, dass ein Kollege durch Posten seinen Job verloren hat. Oke, perfect. Nadika sagt, dass ein Kollege durch Posten seinen Job verloren hat. Ya. Nadika berkata bahwa koleganya kehilangan job dari postingannya, ya, karena postingannya.
Okay, good. Jetzt bitte Nummer 3. Uh, Okay. Man kann sofort viele Likes bekommen. Äh, Wer hat das gesagt, Sarah? Konstantin. Oke, Konstantin. Jadi bagaimana bentuk kalimatnya? Konstantin sagt, Bitte benutzt noch kein sagt. Ya, coba oh, pakai opsi yang lain di sana. okay. Coba pakai opsi yang lain. Ya, tadi sagt sudah tadi Ramania ya. Okay, Coba pakai okay, yang okay. lain. Äh, Konstinta, Konstantin finde, Findet. nein, denk, Oke, denkt. dass Hmm, dass man kann sofort viele Likes bekommen. Oke. Apakah modal verbnya tetap di posisi kedua? Oh, nee, nein. Ya, tadi bagaimana bentuknya kalau dia menggunakan modal verb? Wo steht das Modal Verb? Am Ende des Satzes. Kannya di belakang. Oke, jadi bagaimana? Eh, Konstantin, denk, dass man sofort viele Likes bekommen kann. Oke, likes ya. Nicht list as Likes. likes. Oh, Oke, like. likes Oh, wie auf likes. Englisch. Iya, Oke, like. gut. Also Konstantin denkt, dass man sofort viel Likes bekommen kann. Ya, Konstantin berpikir bahwa seseorang bisa cepat mendapatkan likes. Ya, oke, gut. Jetzt Nummer 4. Man soll keine Fotos von Kindern posten. Nomor Ferdinand. 4, Ferdinand. Ja, bitte sehr, Mbak Jusi. Ferdinand. Nomor 4, erfindet das man keine Fotos von Kindern posten sollen. Noch einmal, bitte. Erfindet das man keine Fotos von Kindern postet sollen. Oke. Posten soll. Ja, posten Oh, soll. Okay, also Ferdinand Weisensee findet, dass man keine Fotos von Kindern posten soll. Bukan sollen ya, man. Itu dia singular. Ya, man itu artinya seseorang. Dia masuk ke dalam kelompok RZS. Ya, sama dia bentuk konjugasinya seperti RZS. Jadi sol. Oke? berarti dia mengikuti konjugasi subjek ya, yang di depan ya. Betul, dia tetap bagaikan kalimat presence ya. Hanya posisinya yang diubah ya. Hmm, Mhm. Tetap seperti oke. kalimat presence, hanya posisinya saja yang diubah. Oke, die letzte Nummer. Uh, Oke, bitte. Ferdinand. Ist das Ferdinand, ja, Frau? Nummer 5 ist Ferdinand. Oke, wer hat das geschrieben? Ferdinand oder wer? Ferdinand. Ferdinand mention. Oke, ja, vielleicht. Ja, Ferdinand. Ferdinand Findes. Ja, Ferdinand Findes es nicht gut. Findet. Findet, ja, findet es nicht gut, dass manche Leute Fotos immer an alle Leute schicken. Oke, perfect. Genau ya. Also Ferdinand findet oder Ferdinand ist der Meinung ya. Oder bagaimana tadi jawabannya Sarah? Findet es nicht gut ya. Ya,
Mhm. Es nicht gut. Genau, genau. Also Ferdinand findet es nicht gut, Findet es dass nicht gut, manche dass Leute manche Fotos immer Leute an alle Fotos schicken, ya. Oh, Ferdinand oh, berpikir itu tidak baik, ya, jika orang-orang mengupload banyak foto, selalu mengupload atau mengunggah, ya, foto-foto di semua platform vielleicht, oder di semua media sosial, ya, an alle. berarti Frau, ich möchte fragen, aber das ist while ya, while verbnya di belakang. Genau. Ja, Oh, wie oke, ich ya, die verstehen. Ach so, vergessen. mhm. Am Ya, ya, Anfang habe ich schon gesagt, ja, dass ya. Nebensatz mit das ist ja gleich wie Nebensatz Mhm. mit weil. Ya, sama dia formulasinya atau Satzbildungnya, Hmm. struktur kalimatnya. Oke. Braucht ihr noch Aufgabe für diese Material? Für dieses Material? Wenn ja, dann erledigen wir noch einige Aufgabe dazu. Nah nih, Nah, ini. Noch nicht? Maksudnya belum butuh tugas lagi atau latihan lagi jadinya? maksud Sultan belum belum ada nanya lagi. Tahu. Okay. Also meine Frage ist, braucht ihr noch Aufgabe für dieses Material oder alles schon klar? Alles klar. Alles klar? Alles klar. Oke. Oke, dan good. Silakan teman-teman kalau masih mau latihan Nebensatz mit das, es gibt schon was ist das? Im Übungsbuch, ja, so viele Übungsbuch. Aufgabe. Mhm. Silahkan teman-teman bisa No. kerjakan di rumah, ya, bisa kerjakan di rumah untuk latihannya di Übungsbuch terkait Nebenzat mit das. Ya, kalau masih ada yang bingung penempatannya dalam kalimat bagaimana, silahkan bisa dikerjakan nanti di rumah. Aufgabe yang ada di Übungsbuch. Oke. Halaman berapa, Bro? Yang jelas di kapital 3, ya, silahkan dicari nanti atau keseluruhannya. Ya, Übungsbuch, Oke. saya harap teman-teman walaupun saya mungkin nggak minta ya, tapi saya harap teman-teman kerjakan semua latihan yang ada di Übungsbuch, Oke, ya. Bro. Memang itu fungsinya sebagai ini, buku latihan di rumah gitu ya. Oke. Wenn es schon klar ist, dann gehen wir weiter. Okay, also wir haben noch 20 Minuten Zeit. Bitte seht Aufgabe 10 im Kursbuch. Aufgabe 10 ya, di bawah latihan yang tadi. Aufgabe 10 di situ. Halaman 33 Kursbuch. Coba Ramania dibaca die Anweisung von der Aufgabe. Welche Vorurteile sehen Sie beim Posten von Fotos? Was ist Ihre Meinung? Sprechen Sie in Gruppen. Oke, sprecht dan im Kurs ya, genau. Nah, sekarang adalah waktunya teman-teman untuk berpendapat ya, die Zeit für euch, eure Meinung zu äußern ya. Welche Vor- und Nachteile seht ihr beim Posten von Fotos? Ya, kelebihan dan kekurangan atau sisi negatif atau positif apa yang teman-teman lihat dari memposting sesuatu di media sosial? Ya. Findet ihr das gut oder nicht? When good dan warum vielleicht ya, mungkin teman-teman bisa juga nanti tambahkan alasannya apa mungkin, ya boleh ya. Dan kalau tidak juga bagaimana bentuk kalimatnya. Oke, was ist Ihre Meinung? Bagaimana pendapatmu? Da, also rechts von der Aufgabe di sebelah kanan. Aufgabe itu sudah ada Redemitelnya, ya. Atau contoh kalimat yang bisa digunakan. Also ich glaube, dass bla bla bla. Zum Beispiel, ich glaube, dass Posten von Fotos im Internet gut ist. Ya, saya pikir memposting foto di internet itu bagus. Beispiel, ya.
Kalimat yang singkat-singkat saja, tidak perlu panjang-panjang. Oder ich finde es interessant, ich finde es gut, ich finde es wichtig, dass bla bla bla. Zum Beispiel, ich finde es wichtig, dass man immer im Kontakt mit seinen Freund bleibt. Ya, saya pikir itu penting bahwa seseorang tetap kontakan dengan teman-temannya. Zum Beispiel. Oder ich bin froh, ich bin glücklich, dass bla bla bla. Es ist gut oder es ist schlecht, das bla bla bla. Yang terakhir, ich mag es. Ya, saya suka ketika atau bahwa ada bla bla bla. Ya, itu bisa dipakai redemital yang ini. Kemudian opsi opsi kalimatnya juga sudah ada di sebelah kiri itu ya. Praktis sein zum Beispiel. Wichtig juga bisa dipakai. Nerven können. Was bedeutet nerven? Mengganggu. Mengganggu. Ya. Nerven können mungkin postingan, memposting sesuatu di internet itu mungkin bagi teman-teman mengganggu. Ya. Bagaimana bentuk kalimatnya? Dalam bentuk das, ya, Nebensatz mit das. Kemudian sofort informieren können vielleicht und so weiter. Gibt es schon da die Optionen, ja? Bitte. Ich gebe euch 2 Minuten vielleicht zum Denken. Silahkan 2 menit untuk berpikir, ya. Welche Form? Mungkin dipilih salah Berapa satu saja, ya. Mhm. berapa oh salah satu aja, Kak. Salah satu saja. Vor- und Nachteile, kelebihan atau kekurangan. Ya, silahkan dipilih satu saja. Teman-teman mau memilih kelebihannya atau kekurangannya, gitu ya. Salah satu aja, Bro. Ya, bikin satu kalimat saja. Also Um, wenn ihr zum dan Beispiel, zwei, Bro. zum Beispiel tadi saya sudah beri contohnya. Ya. Tadi saya sudah beri contohnya. Ich glaube, dass das Posten von Fotos wichtig ist. Ya, saya pikir memposting foto itu penting. Titik. Sudah sampai di situ saja. Ya, silahkan. Itu kan artinya masuk ke for atau Nachteil. Itu masuk ke Vorteil atau Nachteil yang tadi saya ungkapkan itu. Nah, tile. Vorteil. Ya, Quartile. iya. Quartile. Artinya kelebihannya atau positifnya, Kelebihan. sisi Positif. positifnya. Ya, oke, bitte. Ich gebe euch 2 Minuten Zeit.
Okay. Habt ihr einen Satz gebildet? Wer möchte das Warte, präsentieren? Wer möchte das präsentieren? Also, Saya mau coba was ist Vel. eure Meinung? Okay, bitte. Ich denke, Mhm. dass das Posten von Fotos müssen auswählen. Okay, noch einmal bitte. Ich denke, dass das Mhm. Posten von Fotos müssen auswählen. Oke, müssen auswählen. Bagaimana bentuknya? Ingat bagaimana bentuknya kalau dia pakai modal verb? Modal verb steht am Ende des Satzes. Bagaimana jadinya? Oh, Iya. ich denke, dass das Posten von Fotos auswählen muss. Oke, genau ya. Iya, betul. Ich denke, dass die Fotos ya atau langsung saja. Ich denke, dass die Fotos auswählen müssen. Ja. Also ich denke, dass wir zum Beispiel. Ich denke, dass wir die Fotos auswählen müssen. Ya, saya berpikir bahwa kita harus memilih foto terlebih dahulu sebelum diposting. Oke? Ya, Ya, sehr gut, Ramania. Atau mungkin tadi bisa ditambahkan zuerst juga ya. Ich denke, dass wir die Fotos zuerst auswählen müssen. Ya, kita harus memilih terlebih dahulu foto-foto kita. Oke, perfect. Bitte die andere? Ich probiere. Ja. Ja. Ich glaube, dass Foto auf Facebook viel posten nerven kann. Oke, noch einmal bitte. Ich glaube, Mhm. dass Foto auf Facebook viel posten Mhm. nerven kann. Man kann Fotos privat, wenn Fotos eine wichtige für Oke, andere. ja, gut, ja. Also ich verstehe, was meinen Sie. Also ich denke, dass die Fotos font ya, kita pakai font ya. Aus itu biasanya untuk daerah atau negara ya. Also ich denke, dass die Fotos von dem Facebook mich nerven kann, also können ya. Kurang ininya juga tadi kurang objeknya. Siapa yang terganggu? Itu yang belum ada. Ja, Pak Jusi, mich zum Beispiel, Oh, saya yang terganggu. Also ich denke, dass die Fotos von Facebook mich nerven können. Saya berpikir bahwa foto-foto dari Facebook bisa mengganggu saya. Oke, mich nerven können. Wenn man, nah bisa dilanjutkan pakai when ya, karena kalau kita jadikan satu kalimat kayaknya nggak bisa itu ya tadi kalimatnya. Wenn man dan die Fotos so viele schicken. Ja, okay. Sehr gut. Das glaube ich auch. Ja, jetzt bitte die andere Sarah oder Mas Musliman. Ich mag es, ich, ich mag es nie, Mhm. ich mag es nie, zu viele Privates, das sagen. Nie. Noch einmal. Ich mag es nie, zu viele Pri- äh, Privates, das sagen. Oke, kenapa dasnya ditaruh di akhir itu? Ah, Das di mana tempatnya? Bagaimana? Coba perhatikan Redemitalnya di situ. Ich mag es nicht, dass.
dasnya di depan ya. Oke. Mhm. Imak. Oke. Saya. Coba sekali lagi. Imak esni. Das zuveel privat. Zuveel Das privat. ich, subjeknya Das mana? ich. Das ich, oke. Das ich. Atau siapa yang menunjukkan hal yang privat itu siapa? Apakah Ich. Sarah sendiri atau orang lain? S. R. Oke, zum Beispiel. Oke, coba gimana kalimatnya? Imak. Imak esni. Das zuveel. Er zuveel. Er zuveel privates zeigt. Okay, gut. Also ich mag es nicht, dass vielleicht er ist deinem Freund, vielleicht ja, dass zu viel Privates im im Facebook, vielleicht ja. Zu viel Privates im Facebook oder im Instagram zeigt. Ja, oke. Genau. Ya. Good, danke. Ingat ya, setelah das selalu ada subjek. Kata subjek. Ja, vergiss nicht das Subjekt. Mas Musliman, vielleicht jetzt? Khawatirnya saya suaranya Mas Musliman ini nggak ada ya. Bisa dituliskan ya Mas ya. Atau mungkin ke depannya Mas Musliman bisa pakai ini ya, media yang lain. Karena sampai kapan mau ini ya, diem. Jadinya kayak kurang enak pembelajarannya kalau nggak ikut ya, nggak ikutan aktif. Coba nanti bisa pakai laptop atau media yang lain ya Mas Musliman ya. Yang audionya mendukung begitu maksud saya. Oke, coba di chat room bisa dituliskan. Oke, gut ya. So war's. Ich finde das Posten Wichita. Was ist Wichita? Ist das ein deutsches Wort? Itu bahasa Jerman kah? Ich habe noch nicht Wichita gehört. Was meinst du mit Wichita? Oh, wichtig. Okay. Ich finde, das Posten wichtig ist. Okay. Ein sehr einfachen Satz von dir. Danke. Gut. Gibt es noch Fragen? Alles schon klar? Gampang ya? Nebensatz mit das ya? Bagaimana? Mhm. Oke, kalau gitu mungkin saya rekomendasikan Aufgabe ya untuk materi Nebensatz mit das yang ada di Übungsbuch. Itu ada di halaman 36-37 di Übungsbuch ya. Silakan teman-teman kerjakan. Kalau mau koreksi mungkin nanti bisa kirim ke saya ya. Bitte schickt mir durch private Nachricht im WhatsApp. Itu ada Aufgabe 9a, 9b, 9c, 6, 10a auch ya, und 10b. Ada 5 di situ, 5 Aufgabe. Boleh. Oke. Wir haben noch 3 Minuten Zeit, aber das finde ich nicht genug, ja, wenn wir weitere Material besprechen wollen. Jadi kita mungkin sudahi saja untuk hari ini, oke? Sebelum itu Frau. saya foto dulu untuk presensi. Oh ya, teman-teman sekali lagi saya ingatkan ya, semua di sini kan sudah menuliskan was ist das? Surat komitmen belajar, ya. Dalam surat yang teman-teman sudah isi, sudah lengkapi, di sana tertera bahwasanya kalau lebih dari 6 kali tidak hadir, itu artinya
ada konsekuensi yang akan didapatkan begitu ya. Jadi saya harap teman-teman kalau misal nggak hadir, berhalangan hadir, konfirmasi ya. Karena kalau konfirmasi nanti nggak saya taruh alfa begitu ya. Memang kita ini kursus bukan sekolah formal begitu ya, tapi kita tetap punya aturan supaya baik peserta maupun mentor sendiri, saya juga sebelum gabung juga menulis komitmen ya seperti teman-teman. Jadi supaya peserta dan mentor itu tidak seenaknya begitu ya. Jadi silahkan jika memang nggak bisa hadir atau telat konfirmasi ke saya. Ya, oke. Danke alle für heute. Also bis nächste Woche. Ja, schönes Wochenende. Frau Afi, Frau Schönes Afi, Oke. Wochenende. Oh iya ya, Ramania. eh, Apa? kan tadi kata Frau Afi ada apa tuh yang surat yang yang Surat surat komitmen. itu Mhm. surat komitmen. Nah kan saya itu belum nyerahin soalnya Ah, mhm. soalnya kemarin-kemarin nggak saya belum bisa jalan kan, jadi belum punya materai. Jadi kalau misalnya nanti abis ini difoto ke Frau Afi nggak apa-apa. Silakan. Saya pikir Ramania sudah kirim ke Frau Rindang karena sebelumnya kita kelas sore kan Frau Rindang ya. Ya, Sa- Heeh. saya pikir sudah. Saya Saya pikir sudah. saya Berarti udah belum ya? belum soalnya saya pas waktu itu pertengahan Oktober itu saya ada cedera jadinya nggak